Bonjour Baimboka Obalandaka le cordon Pierre Mamboka le porte-parole mais c'est le maire David Dominique Kodiambete Kinzonzi 6600 votes. Lelo ezalaki mokolo le 4 janvier to monaki mais c'est le maire David akitaki na nzela ya Kinkanda nzela ango pona kotala na cimetière oyo bakundaki ya biso bale marti o bakufaki mokolo le 4 janvier na 1960 pona honorer bango akenda kotikela bango ba gère de fleurs pardon à peine komona mais c'est le maire David akokisi une année na mairie na biso ya Matadi atsali makambo ezalate bakonze bele baya na mboka o bakanisaki yango te voilà otolingaka mais c'est le maire de la ville na biso otobengaka mwana beto ya Matadi mwana beto ya province ya Congo central ina beto ke bokilaka tsusu abwala akitaki kotikela bale martimi au flair pona kosolola na bango na lenge babundaki pona mboka o kona ko déclarer indépendance na mboka oyo vraiment mais c'est le maire de la ville akitaki abwaka mwa chamba atika mwa ba gère de fleurs asolona bango parce que milimo ezalaka toujours bisika wana voilà bazalaki na mukonzi ya mboka otobengaka nkumu bazalaki na ye ensemble yende muto akotisaki na bisika wana nde asololaki na ye elekaki na lolenge moko malamu. Merci na monsieur le maire David otobengaka Dominique Kodiambete Kinzonzi 6600 votes ina betuke boklaka tsusu abwala abwaka ki mwa chamba mwa lukazu po eleka na ndenge moko ya malamu. Voilà ba otozoluka pona ko reconnaître ba bato oyo bakufaki pona mboka oyo ba oyo bundaki pona mboka oyo vraiment esali esengo mingi na bana beto ya Matadi pe na bana biso ya province ya Congo central na kotala likambo oyo monsieur le maire David Dominique Kodiambete soki azwaka likanisio wapi. Félicitations na ngambo ya monsieur le maire David Dominique Kodiambete Kinzonzi 6600 votes pour makambo oyo ezalate. Merci. La gare ya Onatra bakufuaka beno samna inki samna mambo indépendance ya wina lumbu yai ke lumbu wa beno mwana yai mwana beno yani mpe mfumu ya vile Matadi anenda bika beno fuatina ve ya unamekwiza samna kutula fleur sambu na kuzitisa beni ya uyina betume kuzira kwako beto kuiza mpamba ve sakumunu malavu ya ntamba ina bakulu beto bikaka samna kuzibula nzira saboni kota. La même chose na ba agent ya Onatra ina kufuaka samna kurevendike droit ya bao ina basi kaka vana na morgue batimunaka dibulu vana ba agent ya Onatra ina kufuaka na Trabeka na pont ya Trabeka lumbu yai ke lumbu wa benu. La même chose na ba makesa ya beto ina ya bundu ya Congo ina kufuaka mwana beto lena zimbana beno fe beno telama samuna nkindu yai kena este temi ya beto ya mvula yai yake Kasavubu demande ke indépendance totale demande ke indépendance totale ya wina nkindu ina ke kuna na ntandu ya feti manisa a partir abubu yai mwana beno mekwiza amekuza zibula makesa yake awa na makesa nyoso ke kwa kuna Congo central bakwenda bakipe mambo yai kena kufuana na tano ya una betume kotisa yandi kwa kuna lumbu ya beno kufuaka samuna indépendance. Merci beaucoup. Zamkwala beto ya Congo central kwenda na Ntwala, Congo démocratique ya beto kwenda na Ntwala, bila beto Matadi kwenda na Ntwala, kangwa beto sepela. Parce que beno kufuaka pamba ve menga ina tembukaka ya beno, foto bakilao solution, foto bakilao avantage, foto bakilao bamambote itsaiti ya beto parce que nous mwana ka sabu beto bana beno samna beto ba génération future to vanda mbote na kati ya beto mosi Congo beno telema beno tani na Congo beno nwani na Congo
zamu mambo ina bino nwanginaka na independance ya salami na plina Kongo kwenda na Ntwala ya vwe kuizina hapo. Merci mingi. Na Ntwala ya maire de la ville betumeloza tia Bokako Sware hindu ine ya continue meme na bandundu betoloza dia katia